Gasa, itibiyag. Agyaman iti pa nang itulod mo kanyak dito'y balay, Jimmy. Awan ang yaman na, Clara. Sumra ka nga rot tagkape tayo pa. Inton maminsan ton. Rabi nga minan, kat adapay na patag-alakad ko. Kasta ka di? Sana balit na pumasyarak to manahan, no sa anak abisi. Sige, no kastati ko nam. Agan-anat ka, ha? Agyaman na ka. Teksan nakto, apaman ang makaawid ka. Ada akong friend. Apay nga itakalaeng. Itay pa nga urayan na ka ni Max. Ay napasensya kan friend. Traffic nga min. Anya nga'y timbagan ni Max ken ka. Apay ka nasapsapulan na. Salsalud-sudan na no nalpas mo ti imparamid na. Aywan, nalpasan. O di na sayaat. Mapan ka nga rodon iti office na. Ang mga noagungat kanya. Mabalin ka di asi kalaangan timangtad ka dagito apapeles. Anya? Ay saan akasta ni Max, Clara? Ingkakit din. Sigurado ang maragsakan day dyan no makita na ka. Ay, si Kakit Dimat. Addan nobyo. No kasta, inaklon mo ni Jimmy? Pagsaritaan tanto ti may papan iti day taabanag. Inton lunch break, friend. Max. Ne, si kamot gayam, Clara. Umunag ka. Agyaman na. Nalpas ka din tin paramid ko king ka? Nalpasan, idi pa'y Lunes. Kita man no, tumat lang ang tinaramit ko. Tano saan, ulitak manan. No para kanya, kahit mabalinday to yan, Clara. Nasaya at ngarad no kasta. Ne, apay akas na ti parang kitam kanyak. Saan nak nga ungtan? Si Kakit Dimat. Awan mo't ti makagapo, tapno ungtan ka. Naawanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Mapanak to iti office mo, nood naman ti iparamid ko. Naka-order ako iti kanenta. Mabalinan arugyan tati ag istorya. Anya nga'y kumati istorya kan ka, friend. Di maipapan ka na kayo ka ni Jimmy. Kaano lang hindi nagdaton kan ka. Ita, inaklon mo? Wan atay ayatak. Kan may samot ng atawan nga agam-am mo kami. Wan matkit di Sa dinong iti pagtrab-trabahuan na ita. Security guard ka no iti may sa fast food. Ay, ganon? Wan? Ay na, maragsa ka na unay para kan ka, friend. Kalpasan ti mano atawan at damot laangan boyfriend mo. Ada ka di aramidam inton Sabado? Apay? Kasangay ti kabsat ko inton Sabado. Kayat ka nga imbitaran. Ay napasensya kan, friend. Ay, ada na patag-alakad mo? Adda date mi kini Jimmy. Ay, kasta. Sana bale, bumawi akto kan ka. Okay lang, maawatan ka. Agyaman na, Ivy. Itay pingagur-urayak dito yung park. Diyak makita ni Jimmy. Di namot nga rod replyan dagiti text ko kan ko na. Ni Jimmy ti umawawan. Hello, Jimmy. Sa dino ti ayan mo. Adda akong dito yung park ang nagsaritaan ta. Pasensya kan, Tara. Ang imo sa anak ka makaumay. Ada emergency di balay. Katnas kan nga agawid kita. Kasta ka di? Agawid ka pala nga. Pasensya kan, no pinagur-uray ka. Mabiit lang ang Jimmy. Ay, uod gayam. Awan ti signal iti probinsya. Iso asaan ka makontak. Ag-text sakto latakan kan, apaman na makasubliak dito lugar nyo. Bye. Okay. Agan-an nagkangarod. I love you. Ay, anya tar aramidom dito Kunak man no, da-date ko ni Jimmy. Ay, day tamad ti kunak, friend. Ngam saan anatuloy. Tada ka no emergency iti lugar da. Katnas kan nga agawin. Ay, aguray ka man. Nagsasangit ka. Ni, saan?
Iti anya aga pong agsangit ah. Ay, di ka naglibak. Amamu ka. Ay, kumporme manin ti madmadlaw mo. Okay, aklaan. Ay, di ka naglibak. Amamukan. Kano ada parikot mo. Adaak lang ditoy. Nakasagana ak adumngagkan ka. Si kakit di mat. Okay, aklaan ko nakmat. Sure ka? Wan. Ay, mapantangaro doon iti kusina. Tulungan nakman nga agluto, ha? Sige, friend. Lonisan. Ngamawan lang tamot ti text ni Jimmy kanya. Oy, anya ti pampanunutan, Clara. Itay-pay, adi ka matagtagari. Kasanumat ngamin, friend. Lonisan. Ngamawan pa'y tinaawat ko at text ni Jimmy. Uray may sa awan. Amang ano awan signal da? Sa balit agparparik na kanya. Di kag pampanunot iti negatibo, friend. Inton kuhan, maapektaran tumanan ti trabaho. Madanagan ak nga rod. Anya ti pagdanagam? Tsaka mo. Ay na, overthinker ka talaga. Saan ang nasayati kasta? Amang ano isupay ti pakaalam iti sakit mo. Tulungan nak, friend. Naskan amamwak ti pudno. Panagrik na kat aday limlimad ni Jimmy kanya. Lala, ibagam no anya klase at tulong ti masapol mo. Tatang, rumarak labiit. Kunak man no di op mo ita. One day off ko. Ngamada na patag apagsaritaan mi itigayim ko. Agore ka. Nagsagsangit ka. Ni tatang mat. Tilamadmadlaw yun. Nada parikot ma o ibagam la kanyak. Tamang ano da maitulong ko anak kaw. Okay, aklaan tatang. Napuyatak lang amin. Iso akas to'y tilangak. Ay, aginanaka mo ngamin na. Narigat no trabaho la ka na yun ti pampanunutan. Wan, tatang. Agawid akadagos. Apaman amalpas ti saritaan mi tigayim ko. Anya nga minti ko na mga ibagam kanya. Nag-text ka din ni Jimmy? Ay, saan pa'y nga ron? Apay? Ay, ada kami na amuhak, friend. Ay, nga dayta. Kwa, nabasa ti kabsat ko ti text mo kanyak may papan ka ni Jimmy. Kaya't nadakamat na kanyak, Jimmy mo tinagan ti lalaki anang luko iti best friend na. Ididamo, impagarup ko nga amangan no sa bali Jimmy. Dayta ka di ti makagapo. No apay ana sa ludsod mo ti apelyedo ni Jimmy kanya. Yes, kat naamuak ati Jimmy anang luko iti best friend ti kabsat ko. Kaya ni Jimmy ang nubyom, kat ay may maysa. Ado pa'y ati naamuak maipapankan ko na. Ang amjak amo, no kasano nga ibagakan ka. Anya? Ay, Tiawanan ba inalalaki? Ay, friend, mabit lang yalaan ka iti danong mainumam. Uray nakbiit. Oh, kumusta ti Rick na, friend? Okay lang, friend. Ay, madandanagan ka. Di nakpakadanagan. Kabalak ti bagit. Iso ano mabalin. Ibagam amin tinaamwam may papan iti day tiya lalaki. Adda ka di pa'y sabali anobya na. When? Pangaasim ta ibagam kanyak no asino. Kwa, agnagan ka no iti Viola. Ibagam kanyak no tagaano da ita avyon. Ay, di mo man sayangan ti oras mo iti day tiya lalaki. Ti kasayatan nga ramidem, makiwin nas was kakankwana. Saan lang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sa maisa, no iso ti pakiasawa ay na, mga no sakit lang ti ulo ti itagnaken ka. Agyaman na tayong manugot ko nga kita ta dito'y park, ha? Pasensya ka na. May talamanin na ma-date ka, Clara. Maodi day to yan, Jim. Anyat kahit masawan. Ag-break. Anya, di ka maawatan Break mo tanti bagbagam. Apay ka di. Ti ko nam ka di.
Ket jak ammo ti may papan kada kayo ken ni Viola. Agpudno ka man kanyak, Jimmy. Tunggal agpakada ka kanyak nga agawid iti probinsyayo. Tunggal agpakada ka kanyak nga agawid ka iti probinsyayo. Pudno ka di nga iti probinsyayo ti pagaw-awidam. Pudno ka di nga awan ti signal iti lugaryo. Isu asaan ka makateks kanyak. Wano husto ti atap ko nga iti ayan ni Viola ti pagaw-awidam. Isu asaan mo amaramid ti agteks kanyak. Gaputa kaduam ni Viola. Sana po nulay ta. Uray aglibak pa. Rumwartumat laang tipod no. Jack amo, no? Asin nulay ta, Viola nga ibagbagam. Di nakulbutan, Jimmy. Sa anak nga ubing, tapno uto-utuan na. Awanan ka itibain. Nukas to'y matla ang tararamitan. Di kalat ko man nagparparik na kanya. Isumat la gulo kan sakit tinakam laang ti isang bay mo itibiyag ko. Okay ka lang, Clara. Sigurado ka kadi akabailam ti agtrabaho ita? One friend, ama muna. No imbagak akabailang ti agtrabaho. Talaga akabailang. Saan ko asayangan ti biyag ko iti babaero a lalaki? Kasta ka na yung ti ibagam kanyak. Ang madlaw mo ta masaksaktan ka. Si kakit di man. Okay ang klaan. Naamiris ko ang husto ti naibagam kanyak. Rumbeng laang nga agyaman na. Tanadok talak ti kinababaero ni Jimmy. Ngamin, no iso ti pakiasawaak. Amangan no sakit ti ulo laang ti ipaay na kanyak. Ay na, nasaya at mo't atanaka amiris kan, friend. Tay kunada nga rod. Why choose to be an option when you can't be someone else priority? Pudno launay, friend. Napintasak man iti panagkunak. Wala. Saan ka maibagay ti Daiji at Jimmy? Ay, amok no asino ti maibagay kan ka. Mangrugi ka manin ako na. Katwan met. Ni Max ati maibagay kan ka, friend. Gwapo, nagaget, nasingpet. Kan kang ronaan ti amin, saan ababaero. Di ba? Uray no adu dagiti babae nga agpapapansin kan kwa naket. Polos adi na idaginog dawayan. Anya ti ko na, Ivy? Ay, kwa? Ay, si kamot gaya, Max. Ay, ti kayat ko asawan. Kwa? Doon nyaman tinangig mo, joke lang dayjay. Agang angawak laeng. Hoy, Clara. Ada ni Jimmy itirwar, kaya't nakakano ang makasarita. May sa atawanan tinapalabas sipod linukunak day ta lalaki. Ita, nagpuskul pay lati rupa na ngagpakita kanyak. Napatag ka no ti ibagana. Ibagam abisi Awan ti panawan ko ang makisarita ken kwa na. Angam, Awanan ti ngam-ngam, Ivy. Pangaasim ta papanawam day ta atao. Taging ga ita. Agburburak pay laang ti darak ken kwa na. Kumusta kan, Clara? Anya tar aramidam dito office. Agsarita ta kuma. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. Iso ano mabalin? Di na kumangulwan. Urnusan ta kuma ti relasyon ta. Awanan ti maurnos pay, Jimmy. Di mo namnamaan ang makisinubyanak pay kan ka. Kalpasan ti inaramid mo kanya. Ay, ayatan ka unay, Clara. Kat sapay la kuma ta mapakawanak. Apay nga rod ang naaramid mo ti mangloko kanya. No talaga ang napatagakan ka. Kasta ka di ti mako na apanagayat. Nagbalbaliw akon. Pasensya kan. Ngam namin pinsan ang napukaw ti panagayat ko kan ka. No awanan ti bagang, mabalin mo ti pumanaw. Unay kamatan, Ivy. Saan ka di nga imbagakan ka adi mo paspastra kan de at Jimmy dito yung office?
Ay, napasensya kan ipapilit na mo't ngamin ti kayat na. Ang talaga di mo mapakawan ti ex mo? Saan pa'y nga ita, Ivy? Talaga na sakit tinakam ko gapo iti inaramid na. Ay, maawatan ka, friend. Talaga na sakit tinaramid na. Ang ti kanyak laeng kat pakawan na mon. No aramidak ti kasta. Ang mga no panunutan na akayat ko ti makisinobyan kan kuana. Ay na, saan aga po ta napakawan mo kat makisinobyan ka. Aramidem dayta, tapno maadaan ka iti peace of mind. Saan pa'y nga ita, friend? Addan to siguro, ngam saan pa'y nga ita. Ay, adakan ka dayta. Saan ka mababalaw no dayta ti desisyon kan kayat mo. Angan mo kasapulam ti tulong mo, nandetach lang ako. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.